Ngunyan na ring aldaw na ipigtalaan ka National Telecommunications Commission o NTC para sa mandatory SIM card registration. Alagad ang gwardyang si Joshua Alilano, dahi na da interesado pang i-register ang sa iyang haloy ng piggagamit ng SIM card. Pirang beses na kaya da siyang nagpurbar, alagad dahi da ipigaako kan TNT portal ang sa iyang ID. Katunayan, kasood makan liwat da ang magpadara sa iyan ng text message ang network na nagpapagirumdom na mag-register na siya. Bago, mabaka na lang yung bago. Okay lang sir, hindi bagong account naman. Sa bilog na nasyon, total na 170 million ang aktibong SIM cards. Sigun kay NTC Bicol Director Engineer Samuel Sabile, 70% o 110 million active subscribers ang target nindang mairehistro. Sa presente, 106 million pa sa nadaa ang nakakapagparehistro. Kaya naman puga-puga dan sa indang opisina, magin ang mga telco sa pagkundusin ng mga kampanya, siringkan padagos na pagkakaigwa ng television and radio ads na magpapagirumdom sa publiko sa importansya kan SIM card registration. Talagang there will be no more extension. Totally, your SIM card will be deactivated once na umabot na tayo sa deadline ng July 25. So by July 26, lahat po ng SIM card na hindi nag-register will be totally deactivated permanently. Sa primerong semana kan presenteng bulan o anhuring bulan na ipigtalaan kan NTC, base sa record, total na 101,485,000 ang nakapagparehistro na. 7 million o 47% sa nasabing bilang ang Dito subscribers. 46.4 million o 53% ang Globe subscriber, mantang 47.9 million o 72% ang Smart subscribers. O the day ng deadline natin, mahirapan kayong mag-access sa portal ng mga telco. So yun lang. Kasi kung importante yung SIM card nyo, ginagamit sa mga application like yung GCash, Paymaya, or any other sa mga bank transaction, na ginagamit nyo yung SIM card for verification purposes, hindi nyo na po magagamit yan unless na i-register natin. And we do not know kung mas mahirap na yung registration process after. Pagduduo ni Sabile, dai na sinda malatagpan ng extension para sa SIM card registration. Pun sa aga, automatikong deactivated na ang SIM cards na bako orestrado as sinungka na magagamit pa. Sa iya man napiglinaw na ang mga pigpapabakal na SIM card kan mga retailer dati nang deactivated. Pwede sa nining magamit kung ipaparehistro. Nothing is changed kasi kung ngayon nagbebenta sila ng deactivated, ganun pa rin. After deadline, tuloy-tuloy lang may bebenta yon. Deactivated pa rin yon. The only thing is that bago magamit ng subscriber, kailangan mag-register muna sila. Matatandaan na pigbusol ang SIM card registration matapos na manotaran ang paglakop asin paglangkaw sa bilang kan mga nabibiktima ng tax scam. Desyembre 27 kan nagtalikod na taon kan magbuon ang SIM card registration. Para sa mga Barretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.